International Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, a winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata. Ti programa nga napauluan, lagkip, di napalabas. Taray, Marieta! Dahito ti paglingam! Alis to atong maraikin nalaingak nga kulimbitin ka nagit tilanot. Nga agala-alatiw ka nagit sanga. May tabagay! Tagtagpanan ka! Patay kayo si lalaki! Nagbalbaliw ka na, Eddie. Numakainom ka iti arak. Nakaimimon ka. Ngem di nak tumakamatag. Ken di nak tumasapulan. Marieta! Ayapon! Nagpakita ka! Tagtagpanan ka! Tingkay nangigan papagayam ket may sala nga paset ti pakasaritaan ni Marieta Baisa. Iri barangay Alay, Badok, Ilocos Norte, iri pa nang isurat ni Mayang, iti sumitlang nga lugar nga daytoy tinapili papagayam nga best letter of the first week iti bulan ti June, idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026 babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di taon Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag nga pangabakan nyo iti kakadakkel a premyo. Anya di kito ka premyo? Ayak kay, malagsin iti weekly can monthly prices. Aguro ore kada kayo iti grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa special prize nga umawat iti 5,000 pesos. So kakarakel papagayam na gito yung abakin nyo. Kaya siyempre paggapuan na gito yung premyo, siyempre gapukin ni Reynaldo Rey Fiesta ken iti pa nakitinulong ti pakinggan natin ito. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. When ag-direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta. Papagayam ito Honolulu, Hawaii. Yum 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 Letson, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified food handler in Hawaii. Papagayam. Indayan ituloy nga ibasa ken idrama dito ipakasalitaan ni Marieta Baisa iti Alay Badok. Iti patang surat ni Mayang Baisa iti sumitlay nga lugar papagayam ket ituloy tayo nga ibasa ken idrama. Naginawandak manong nemi iti sunggo kano nga dayta tigapunan no apay nga nalaingak ngagkulkulumbitin agakar-akar kadagiti sanga.
Yung no, kita itisarming manunemi ti langak sa anak man nga grupro pang sunggo no di kat napintasak manunemi. Idi ubi nga ka talaga kat mahilig kami kadagiti barkada nga mapan iti kabakiran, mapanggamagala kadagiti naskin nga alamid lumboy kenda dumupay. Kat dito'y nga napasamak iti pan nakaiyaw-awan ko. Agase manunemi ti nadandani duwa nga bulan nga nayaw-awanak nga adu nga paggad iti nagpasaran. Kahit kasta unay tiragsak dananang datatang kanigri kaapsat ko, idi ta mapasangpet dakon dito'y balay. Ay na anak, tiyan mo, bakit natay kan? Tangdani duwa nga bulan nga napagpukaw ka. Naiyaw anak tatang, ket dua lalaki at tiammo ket matulungan dak. Ngem kayat dakmit aramisen. Kasano nga rod nga nalikli kami na anak? Inusar ko ati insuro kanyak ni Manang Lorna, tatang. Ano addamang lukuan niyak, pugtarak wenno tumengek ti selang da. Ay nga, talaga nga ito ti paglay nga, Marieta. Aging gaan ni Lola Rosa, tinangtulong kanyak. Akabayatan dayta, addapay ng kamat kanyak nga agkwero nga nuang. Agkwero nga nuang? Imbagta na tarayak, kinalingak ako malayat. Imbagta darigit soldado, anang palto-paltog iti agkwero nga nuang. Wen kayam tatang, dito yan nga agyan ni Lola Rosa. Ay na, Marieta anak. Na ito ti pagbadog, nagturpos ka, nagbayat, nagplastar ulay kanyak. Di ka main, ha? Wen tatang, lalo ka man ay nagimuha po. Ay na, maragsaka ng uni anak. Tasyak to ti, bangabay ken ka. Bakit? Kanan ako. Ay na. Ha? Abay tatang, andyan tinapasamak yun. Abay kasta tilangayo. Nakagatak ti dakkel nga karasaan. Ha? Tatang ko! Apaw na imitin, tatang. Kulang na sikat yung mga ngabay kanya kiti pa nagturbos ko. Ngem, pinaon na kami maten. Kasano kami pa ikatananang kitagiti kakabsat ko. Ken kasano ti karema pa ng pabasam kanya kiti kuleyo. Kasano ba ita, tatang? Gapo, tanatayin ni tatang agramang matang kinilula rusa tanag sarunuda lang manong nemi. Katsano ko nang napakabasa pa iti kolehyo. Napanak nagkatulong sa Manila ti makadakas na kapatangak iti nauyong nga amo. Manong nemi baon dito'y baon dita arig na saan ko maaramid imbaglagin dita natarayak nga rod. Natarayak alis to kagkutkuti. Aging ka manong nemi nga nadaan ti kaparbaro nga driver ti amok nga lalaki ken babae nagguhapo ni Eddie manong nemi kay dagkras dagiti talo nga sisters nga anak dagiti amok. Aging ka iti painsa nga aldaw. Ha? Si Kagayam Eddie? Apa yung may nakdinanon dito kusina? Gabot-apat-patag ka, Marieta. Apa ya siyak? Di mo ka di amo, kaya't da ka digiti talo nga anak digit amo ta? Awan ang pulos ti kahit ko katakwada, Marieta. Nagalas to gali da. Patsyak ka, marigatan ka. Nga ado ti rigat mo dito'y akas katulong. Iso nga tulungan ka, naglibas. Agpaiso Eddie? Wen, idun parbangon, aglibas tanto. Iyawid dak sa dilugaryo, tasadya ta nga kasar. Sobra tigaget mo. Sikatin ang papintas, itinapanawan day di tatang talon. Kasapulan, Marieta. Duwan da kita anak ta, agbasbasan iti kolehiyo. Iso nga kasapulan nga agagagetak. Kat uri aginanak numaten, no adan to ng pintas kang trabaho, di kita anak ta. Diyos ko!
Eddie? Gapo ka dita agpapawitan na kiti andak ta. Nga agpadpada nga da ijay Dubai. Ket kastoy metente ang midem? Sumarang ka. Ibagam kiti kanyak no asin no tinalaki nga nakita ka timapuak kiti tawa. Lalaki! Ay, Diyos ko, Eddie. Tsak maarami deta. Patayin kayo. Tagbatag-batang kayo. Babae itineto ka, Buneng. Ha? Saan, Eddie? Saan mo nga imarmar deta, Buneng? Saan? Taray, Marieta. Dahito ti paglingam. Alis to atong maraikin nalaingak nga agkulimbitin ka nagitilanot. Nga agala-alatiw ka nagitisanga. May tabayan. Tagtagbalan ka. Patay kayo sa lalaki. Nagbalbaliw ka, Eddie. Numakainom ka iti arak. Nakaimimon ka. Ngem di nak tumakamatag. Ken di nak tumasapulan. Marieta! Ayapon! Nagpakita ka! Kitagtagbalan ka! Kumusta ti asawak, doktor? Mrs. Kanayo mong ipalagip kay kuwan ha. Nga isardeng nan, amaming pinsan tuminom ti arak. Tano itulo na tagbartek. Matay ti mabit. Ha? Nangig mo, Eddie? Ikarik, Marieta. Sa anak to na agin inom. Ken sa anak to matang na agin imon. Manipod mo't idin manunemi kat nasing peten ni Eddie. Kat maragsakan akasbat ti panakaragsak dagiti duwang anak mi manunemi ngaging ka nagitoy kat data pa lang agtrabaho sa Jaya, Dubai manunemi. Magkakanod katakwada nga agasawa dan, makiasawa dan, tapos nagkastagat adamot tin apu kumi iti asawak. Manunemi naragsak kami. Agsipod ta nagbalagi matlahing dagiti anak mi ken agsipod ta nagbalbaliw nagbalin nga nasingpet matlahing ni Eddie. Dito nga rin ti pagkasalita kay thank you tilaing mo nga nang ibasa. Ito nga rin naggaman nga pagaya mo Marieta Baysa iti Alay Badog Ilocos Norte iti pa nang isurat ni Mayang iti sumetla nga lugar. Pamagayan kay nga rin nangigan, ti panakay-drama ket panakay-basa ti pakasalitaan ni Marieta, tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti June. Dagiti nagagem iti drama. Iti akem nga Marieta, ni Mami Merlin Pascual Ruiz, iti akem nga Eddie Tatanggan Doktor, tinumuti biyang ni Manong Nemi Ruiz. Pumakatak nga rin, thank you for watching.